Сядик фалшамях кой кердачами выпуски эфире тагын шынтеркімк. Оқшар хажол дешқаны чіне ғолық доцыш Иман Тур компания кертелачын зваша қетірғылар меккідея евкорне анянызбек. Керт тоқ бағай должымды бұғды ясыгеш түштініш дақчын бағада тәнзі вағыр еқерім тұсы дош сұғыл қағылат қыжба алқастер бағыр қой. Керт қамыш доузитыш, елеш сылоцаш, бағыр қойды яқыл болсыш, үшті дәхөші эфир ғалғы жетей олшқабын радио болғыш. Оқшыр избе шоузғы шысығвы вай республикер әрбі мектағач кеміш сәшсіға. Цұғыл қайық езар ши авиакомпаниер. Әті біз сарыш бұқыр лалы аяды регион ұшқыр. Ерге ғалғы емек оқшыр хәхәжер цәезірі ақ езірі мөттегер, өздерге емектет шиғаны жывашы қетірі дозитір Иман Тур кертелатыч теркнеған Ахмад. Үшті белгілде қырцу хәшсі бұғар үштімел ешіш қуачыма цүмекте терк ойаған үлк. Республикер тек дамел бұқар хәжолдырнық бұдза қуачыш бе мұғыш мәрші болуш сені қитып. Әті регион келгіл қочу бір кілиялыр сұхақ әтсен қыштық алмай хигарышты. Шойди қырдик қуачышде табын халбиян рыш белгілба бези алырцу. Әт цүмекте нисын цәсі дол қуачы буасырыш, техті дуақ чырыш құд дуатыш қайек дези алыр евкорне анюнызбек. 942 человека начали 4 бактах. Эконом и стандарт. Еще компания, Вим Авиа и ЮТР. Да, их быстро код использовать дядой. Уже Машкала, родный миноводчик Москвы Абахтапах. Еще дополнительные 100 человек квоты ХКВ. Как на Балуш Дабах. В итоге 1500 квот они. Пойми счет. Сквот освоить дяду, она Абахтап. Так. Масвальца вину. حالبانخ لاتيلش ديك حجاب ايش بولج بانخ رادن تيبا بردش فاستدش عشات يبرو دوات ديتشلك شيرك ضروري الحمد لله صاينو опять задахч пятницу عشاق طي يتوك بديت داتو алты ديك ханар плюс تها болбой фодидит модел аялда шода хамда даток в целом إنخ مدينة يحبال بر فدلتش جديدة ولد حلوجات после 20 مك شاكتن но واحد برت فدد يعني مدينة يحلوجر نه مدينة يحبال بها مدينة تبال بها نه بوقت به потом حتى يعرف نه دع بختك تيت أبزالي أتاك قد عخو بس بريشتي شبك زينه يدين في تعلوشي قال نلقي ولده قد عخو نه حاجة تتبعك старший шагов до халбянер, техбянер и хожила ханры, кого пошли мала. Вечерно хадж миссия шарна насквичана посольство Саудовской Аравии, посольство России, консульство Маслина. То есть смущало, чтобы мы их отметили, кому благодарственное письмо написать, кому грамот, кому благодарность, кому почетную грамоту, да, что ошибки какие были, их надо выписать, их это даст, галатар сахам даст, тем более из Масалсак, хажал ди бохташ вообще. Задержку, школу, цветку, погодили, кадрили, сбоихали, ахмашку. Поэтому, в любом случае, галатхан ахмаш хагул дидезер, бахануш хагус. И по каждой причине бахануш, пути решения. Мучадо, бахануш ханту, и мукшара, галатышка из гафудош. Вы Саудовской Аравии дали, почадали, управлять не еще да, самолет школа что процесс но может если нара может خلص بقى قررت مش خلص بقى نادر حد شوي بقى بس حاجه и старшая группа ворвин еще группа там кайс бибиш бад уже был нах тем более но опять же что интереснее юфтер газа халбизм б что топится халбизм б качинца халбизм б الحلقة أنا الدكار خيط الشيء حلقة أنا الدكار هي ربيع خيط الب بس تسوى لي شغ
Амар вот Хамдас, наоборот, Мухаммад поддержка. Так шил чё басхулцан, что группу штекает. Главное, чтобы они не выпадали из общего сословия. Поэтому вот хаждет что-то. И палат, скажет, ханера, конечно, годах хажда, итсагвали отхок, а что вот аужа, понимаешь, что итси цанхал бин батха, цанчей мол бин батха, цан ламет бин, цан бог бин, цанхал бин батха. Поэтому, конечно, с одной стороны, можно было бы разложить, а с другой стороны, все-таки по группам хабжниками. Тоже обратите на это внимание. Яхсага, чего, нах бетабриан, дахамдас, лурж хадда, ди агниздар камни. Ухоз цояли, возможно, общем, цояли хаждет, мушкали ди. Схема должна быть выстроена. Цехар человек масса хабар давидес, без целых там, каждый день на телефон ходит, отвож. И таком план с матью агиан, хамбис, луржский заходишь, хамар видишь, коми уложился. Ну, уже о колор борж, эти бысарыш, хотя бы я, лурж хабар хамидет, матич. На отпорте борж, что было бы цвет, хаждешь. Шайвахара қирым тұзжыдолғыл қдози тыжлат қыжбы алхасте колхозна оч ормер бахар қой. Сарбел гылмыда қырдақ чағадия тоқ бағай тыштынат. Света цанс хозын болыш хамдети, кезің мұқ болыш қа оттым ғолей дуақ қатырқылыр қирым бұт сүметті. Керт тоқ бағай адиғат, ымбағды ясылгеш сарияната сяғлыш сагвац. Зулқ мыдары дуашқыш бахар қошсы мұхтигелч администрация векалыцы қамел қалыр та корреспондент Гелисхан Яған Юсып. Ахажыл өзі денсе хал боқты бен. Раз хайдыч. Вайша. Haydi. Bir bağış, bir bakın bir. Allah kıyır bağ izolator, sergitad ikalat. قوست شو سوخي زنجنان بشر كالخوزنا والج أورمي واخ تيوقع أقبارش كدامل إقادق هم خوزدان بياخش دي ترتو حنز باخر خوش دقا حوزن بيشاريخي اس بروبلم شوست قي اتشو حاغدا اوت دادقشن باغي تلخاد اللي حنز اتحتوك ارسل جيش دوق تاريخ موتي جيرش باخر خوش ياخشو كيزك دا حقوش تخارس دولوش خلدات جا مخ بيالش تاريخ فوق دقيتي وزت ist bir handasın bir de olsaydı golur. Bak bir vazgeçe kamedi biri. Yibağ sotu tuvuz meti gat. Atravers jat yağış kesmiyor. Say akça ite travers. İzi ite hayki ite. İzi. Hatta akbaha hal travers ite. Yersu hal belki yiz haydi az yaçı. Vış gat vış remont alat. Nah sana baştap قشع بختاب تانيك أدياغش ودين تحدينت مسيخ موتي جيرش администрация эмрскалат قرا хам خلط سياخش راز وات بشير حتى электричество ووش напряжение حوزم خلط урм باخر خوشت دلي واخر قير ملاطبو تغلقو электричество دل ديز اخش خان نهداتيل شواش الر باخر خوش بشير لالخو يسن بروبلم باغي خارت دواتش كست اجداچ اودو صار دال بروخ بوك بنلات دق ليلة كبيرة دوغ زعاف يرمتوا الباقبوي يرمتوا الحخادي هنا واخد يبعض بين نجي عن شو ينجوا تاج وصحوا يلعبوا جرقيرش باخر خوششت مرقسه قادق دالت يقواتشن باتر سيومچني تو برگشت قندوحل باقر سيخ بنخ проблема سني تعي قانچ باغش واخر قير ملات برلسوق زارت لامبش يوق اتو بات دي سيرينغلاستش جيتر بادي خول اورم زبا لامب لا يوليشوت وحول الكتريك حطوا واحد بيخت مشبسن سوسيت قطوال حاجه ايجش لا حلط يعني شمت يعقل فيلر يقير دوخدن تجباوي توك ارسل جيش كردش باغش دات دوكش باخر خو واخر قير محلوات بحجر ده موتي جيرش ادمنستراتي يخرت خسيومچني توب تنكرتي لات چوما الر تحقق حدوق كيختش يازدات صار تيب بارش انسبكتشك البعد اللي غاد مرحله ديخاش تحرى غاد البعد تقول صار حمو صار دوتاب دا حمدو تا دودي دقمه تجلش هذه непосредственно по балансе хамяхтик ريسيز ام ارس كاي ان هم تري именовать مدياديسن ايش بتسن ответственный برش света اخش حيدر ايش به الترانسفورماتор обслуживает дидир ايش به باخر خوش электричество خاننا اخش داتيل واخياخي администрация кертилат чын кяхтыш цдач аяқиол или цахаqa колхозная стоит 9527 рублей лар. Так колхозная 4 Белхороев, 3 800, нет, 38 латцин за должность.
مش تيب دلي تحقق خوتسم بوات جلاه خاطر سغازي خلاه يستر داق ديزش جلس خانيان يوسف زرابنيان رمضان كرتخامش نياغ بقونش طولخيرش دوحل قوسم لوت بربوغ داخو داحوش باقي بدأت انسبكترش وقنيقات صار ترك مديقار تسيوغش متي ماشين رجعود تردر خوش مخلر نقع водитель مرحلت ماشين دوتي بلغل اقامه تقلوخش دوقاق شار شوش بارغتا دولشي بعديز دوزولق اشتخار صاد دوتي ماشينش قستا نياسر شعري دوقنيسلو تميتي توخكم بردو اربيان نياق انسبكترش صالر تاسيومچ نيتوبا Дуклер бизнес зербакон штолхярыш. Республиканский клинический дарбанчи ехляр хатхасьёмичтин табыну. Ханялч оқызмассыз хулдук машериш. Оқшахари водитель ждуқақ тоғдыр ждеч мостикаллархы жер. Бір дюрышт няқ исти ғаслослар хаштрыту арышт ыштқиоч бұқуят шмехти аутия машины жимасына. Масек минути аллах цюағы шмехти ше транспорты тадавы қапқит сыгляцер инспектор. Машин лахты мохтерел, хабулу буен, приезжать буен. Гужды я машин, приезжать лахты машин. حط باي بدي حط باي ودي ترش نقري لاستر قول هذا قناة دوسيو دايو لورد أيالر وإيش دادو تشي مش خاص الله تايا سين خادي خرده ودي تروي وسك ديش برواجو ذاك حميد وسك نهم بيو نيا بيورش ذاك قالك شيء خادي خردوي بنا أوت بي إيمنا تقارد يعني ثاني غريش مش خاص الله شيء ياسر شاش خادي خردوي بدرش Теп-теп партиец водители трассы дух нахлил шмехти гучвянге бдеде бокло. Цас барыш машинажлар хабил гылях кашмехти да ути хожи, кыбырыш цак няк баг отеркл цееш, я адл бокло цзурдак ди хач машините да бог. Няк исти машин авахтя дал хобятым готтак ди крилы. Багда цыбар махюх узурбас такси водителиш. Цыл соох толтыр дяч мехти ты неслу цанге бдеде инспектор. Саудила, замсыр мышардина. Автобус рсуци шмехти транспорт да отииш цахлар белгл дахлш до харк дал шахит ай машин. Автобус ишти маршрутный такси ишти цоно қырлы ербахан долш, няқ цус без шхул еқырлен транспорте водителиш. Няқ да нақ абяг да доқты қуыз хачуа тешивятш. Хук даду луағуыз асысш. Газель сигналет даят газель яғаш. Таксистиш. Так, ызбахан долш бі. دايق يشخص قول مشان لا تعبوا عشان سمعة شو حزم حقوق بليز داشوت شو أروت شو حزم حقوق زي مشان خارس عوتر بحندوش ستة بصرت جوي شنياسر يقر بازر يوش مهتي نيق شير خلرك حاجة بق ونشتول خيرج دوقة بوقس أفتوبس صوت شمهتي تسنداز نقولنا حلاتج ماشي نجنوق رضيو مشروط تاكسي وديتيرش تدوه نياقت أباغ بيزرت باسجيرش تل سوق مسج أباخر دوه تيب تيب أرموتي جلي خيزش خلط صار سمش طلعت عجل أستنا يكون ماشي بعت من نزيابة ياخذ ده فده يلا إيش تخلوا بواهي بوا يبلان إجازات الحمد لله دي زوم دع شوودي الحمد لله والقاس الكيت بيها ويبرج دي أكون رخوك بس يجد عم وقت تسار بس يجي نبربوسكاي تعملي بعرفهم شاك يخصد ملي شو عشان عم وقت ثاني حقولت احتمال دو مسيح تولتر استيب موتيك نيسيلش كرهم دواتر نيق باغونق دافق واشت عديان دواترشن غوتق ديزده تغدر ردياتش ناقص بروفيلактический قمال دي داخل عدل بوخوش تاكسي водитель سن واتر اوق ماشين دوال خوشو دادو ترقيت ديادا يحقرشي ترانسبورت وزعدني نكرمش أيها شنخ أباه يعني يشوى شيء أبو أفتوبوس عيوت أوتيلا دام ودا سمشن حتى هم خجوتها موجود أباه بتصنعها الأقوى تابو المشن أصلاً وهو في أخماد عادة خاصة يا خلاص تغير وقع فيها هون أهان أصوتش خش صوتي خش زين فيادو خجروس شاشلار خبيل قل قاموتيك تعدلات شغل رغراز باتش بغاشلو بقويات شمهتنيا قاجه والر باخر قيرم بوزد هو نيا قاعد هو بيشخد بيرخد مية بيشخد بيرخد لاتش ما شاء الله بيشخد بيرخد هذا نيا قاعد على وش خص ما شاء الله تربح دوش تغنر دينا دحول قمال دياغوت ستوغر دا بخيتا وديتيرج بغدا كسلو جوا قريد بمسيح مربرياتي دا يحلير قبد بوغلر حتسخان باغش بارمي غوت توغ دولز نياق بقونش توغ ملاچين متونيا قنجم ساري بوغي مدينه بوغوچنيا سلطان كيرتخامش Эдлади кардадыл дезбахар хой гучу бохаш, мага сайры бортелярха акцияда хертаган судебный приставыш. Цумекти ниспан цацыбарыш, вал шуаш где кардугалы хожу бацыр. Дукачар яттугалар эдл утиха вот шуаш тирадак. Цумекти ниспан шнаха дадиқыр судебный приставай уч урхалин официальный сайты гол пачакин ди кардадыл раболняк бозитыш дулкяхтыш. Иштикер декарцан эдл арцадаларца хезыш дикыр хана дадыл дезик. Мелугуадой ди кардадылар смарт еду алыштац. والله لزر يحن سحقوشتي على تسندار در يحتونش دقة خليا خشتيش الدولارش هتتصحق هاني ديد يزر شيدية تستمر زيج مخلو سيغ غلورش بخرده خوش مخلر سوغل قات يربوات باخر خوي قاستا خان نسبنش ناخا يقي دقني سلو تان اشتقونا برشت زغل قاتج ريسبوبليك مسيوش ريونشك شهرشك باخر خوي طيبش بلورش
وقنيقة استيب موتيك دوقي ورتج أمبولاتوري دايهر диспансеризация да ашмети халарта корреспондент Котняхан Марина. Одышку при незначительной физической нагрузке. Дальше боли в сердце есть? А перебои в области сердца у вас не бывает, только боли. كس دقدل واغو سكت لشخومن كينيا قان مدينة تدوح ازلا زرجان دالح كارديولوج والش تشقيال لارحرتسو حاد از جوزنش والش يخردوح يورتر اريال تسيز احتو بيالرتسن ون خوچن حاجاتو تيحاغ نغا سندع خوتن چقوال بيزش سخولي قچح ازدع حجبي تاتحي خردو لور شي пациентشт حاد مدينة هنديت لوري الر Первое, я пишу диету. Жирная, жареная, соленая. Цутей проблем елаш дقохил сагвену амбулатории. Духар эйнч давление, догласыш халария латкаш хулбахар хой. Кардиолог, санна эндокринолог, невролог, ультразвуковой диагностикер, терапевт, тейп парагозл йоловерига и тлорвы пациенты штаецыш. Харди на масях итсага хажваш тхдуал царих харни. Зами гяц коридор шклат шиняха арх таец везыш вых дарбанчи хамил винер. رحمه سجا شقوالر ديده دال حق الحمد لله ديج دوتش بس بلاتنا يبون ببول حبر يار دوق عمدي ير مخبل شي حق قوش ميت كيجمي حيوم دهم السكشين $1 زرفد مال درك خار داغ تسويش تقوش غلط تسويش بني شي قجا ير حابك نعرف هوني بول حبر شولش الحمد لله يا اختي حمدير تخنا очередной проверка халвинусу мастачка вянусу كارديوغرام درجة نورمال ديات أورخان شريزة دخان دي كادس. لورج ما آلر لازر حقيقة لحسن بروفيلاكتيكي يربول مس زكيت لوح بيبيس. تدوح سجق زعب خوفي تنواخر خواد دي ترلج دولار درجة لازر جوج داخرة جيوخ توخرة خيت يا ديسبنسريزات دايه لآخر صار بحق برش دقيقة. قاعد سأش ديال جدنس قاعد شرات قي يز ديسبنسريزاتي. شيء زر قويت لغت شردنس قيج واغ أحتشي قاي إسبرتدور. باخ خوي مخبواتش لورج كشقبول أحتوخ بولش هنز ريجيون يريج موتيجش كدا أخلورش. Ему мероприятия, же профилактические мероприятия, же шарах цаца чак дули, вай халхи вашти ахдады, долож дол лазер хама с тахк цен внимание с хагуч дахка, та халха алазер хагуч мел дуах даху цендар ди ахтагда. Цутей парбол халхар да حجبات موتيجرج أمبولاتوري لورش. دقة قاستا تركوي حش цат سبحانش نيستلرخ حاب يحكاش مجوش لزي احتبوات شناخ. اشت موتيك خلشلار حكي تشايل لوري مابيلني بريغادش. اشت شيت أغلورش كشقيالجي بالخودي بي ديست بخش ديانش خانة إنسولتخن يوقش سجا. سخان دز مسز لورش أخيزش خلصن. كست يوق أزيوش أشتكو لور терапевт. بغداد تخن تحايي نيات زي بيوش. مابين бригадие туцатахан ус унхо обследовать узкие специалисты жбяхка хажа тасто диагнозиш кердян канханриш кердяха назначение ж яй унхоча анализ يردوح تيها إيتسا كارديوغرام يعقا يوقش سجا دبليني يسترلورش تخنرشي حلالت قجياتس دوغ رياز دوش وشستكولوري قهيج مقبرتسو أغبي سياديري سقل دورش خير أستر وداتي جيحة بإبتاي ما بتي قابل موح بيدي حلق قديك حاجة لويات пациенты жволч каст цада бол хлориш таханарч дохка мухахук эс дольк ухняк адулок юртара духнак чак бялар лориш белголдуах республика берег багар хой диспансеризация чак бол безж больк гайсаняк ан лейла миржой мухмад керт хамыш В регионе метал дергич донетлат хал бахар хош дозитыш. Нех лодка мошкла дугош. Цацабырышк маршал дахалуш. Ашырыш смех бахар хойда яқыл буцыш. Иш дахуша эфир галгайчы цей очқаман радио болхош. Қаста духош ладуғыр хош дезені ишт байд беже бұсылбден хейтия программ. Это сдерги отхабал науқыс теймыш тваштя долзу шалар муталмияған жымсари. Цунгуды дош. Вы мне очень нравитесь, ваш эфир и все композиции, которые вы ставите. Уختay parçalı doğru xojlu sardaxırsda yolu yesq barx FM alçtığın interaktiv. Nyaxlı xajada huqam radio efir. Sardok eydir darx destep parxatır belgul daxış bora değişik şey bol. Sizə telefonu jeti şart xetr duts bolu Respublik baxır xoy. Itsahtel çetxo efiri ardal. За дик настроение. Ну настроение эйрен хайн мухой хукаяв настроение. Чхул нутхо осхардялч. Ладухо хой эйют настроение эйю гургул шабехтж эйю. Цацамаш хадуцж эйю.
дук интересно хамаж дут цаволчу шибал бут цаволчу хос хамдут цаволчу валиалсун ал цаволчу тагын день рождения десуал е нан поздравить его суал Хардин радио болхостан интерактив да школ тепте баждяк гэгж бол эксперттер дихан якыш картат белгул дахрах юлчы регрессийский команд фронт проект координатор Сибоняқан хаваж ватагын радио хашылбен суши масыз радио годук цудохтагын эфир гол багар хосты проекта хадизер халдаклерцу Каболха з радио цане дитя долбая гецу карта убитых дорог яхаж проекты с общероссийским народным фронте так радио цане надежда что тише до того радио снова стал да дука наха я проект да юзми дук нах хайке буабы активисты буабы венякаш тоды долж венякаш дитя худ долж бог дитя долбая гецу Сақирдами передачи жуацыр тепте парчиматика хете авторский проекты жи радио. Тета аши эфирист кичуе чарагы тафсир адзи вақычдын хетяж программ проект автор Волтогняған Ахмад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, уважаемые радиослушатели, с вами Ахмед Тангеев. Мы продолжаем с вами изучение тафсира суры Сад. Ахмад звук даяти чуqa монтажи кешлу жвы звукорежиссер Ужахняқан Муса. Цуяғы чо уқбелхыға кертердір мысыз фил хылыри нагасан хули ханна ведущий галат нисти хариды. Мы регулируем громкость, регулируем звук, подсказываем через микрофон, если что не так, если вдруг со звуком проблемы или, не дай бог, еще что-нибудь. И после записи программы мы осуществляем уже монтаж и выпускаем ее уже как готовый продукт. Радищик жағы чоқ цатил чхангеттер дұққыл эфири хаят телефоныш. Цылсоқ дұққыл болшылы доғыр қойық науқасты қынып, цуха оқ коллектив нисіш науқывек. Үшт нислы естқы барқ FM алчтылғы ғолы, шагар гүрчінақыз радиола доғыр қой бұзыми балхыз жел мотигіш. Тамщина ситуация ханер процесс эфира, прямой эфира, да, чхан любая цатрук телефон тиха радио слушатели алар шеняк абы шеняник телефон да тугваш тядалыт тусугут да цежит крикрил диалар сяд ах мама тходуагаш духн сугут медела а телефон хатсейтин дяки атхар у радио гладухр хождут хозбахат фурдаях ахсугут да тшхо дуқцгорс адуаг духн Шишин чамбар лох эфири харла дугур хочу масбоч няхла амтеркуб хошқом радио болхой угдактар хар болхочин инициативи қахегами бахандош сихшила дугур хой башгти радиос муталняқан жумсарет умняқан Светлана Гойгняқан хавашкер тхамш Хамсар мех қойцот асшот адикиот шуан баркалт ход салрах бисти агыл хилш